बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यूनिट नंबर 10 वाटर स्कैरसिटी इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में पानी की किल्लत। पाकिस्तान इज़ अ लैंड गैप्टेड विद लैविश रिसोर्सेज ऑफ वाटर। पाकिस्तान एक ऐसी सरजमीन है जो पानी के वापर वसाइल से मालामाल है। इट इज़ अ लैंड वेयर crystalline glacial water rolls down the mighty Himalayas and Karakoram peaks to the fertile lands. ये एक ऐसी ज़मीन है जहाँ शिफाफ बर्फानी पानी अजीम हिमालय और कराकोरम की चोटियों से ज़रखेज़ मैदानों की तरफ बहता है and break into intricate web of canal system that irrigates over 16 million hectares of land और नहरी निज़ाम के पेचीदा जाल में तकसीम हो जाता है जो 1 करोड़ 60 लाख हेक्टर ज़मीन को सैराब करता है आउट ऑफ 34 मिलियन हेक्टर्स ऑफ कल्टिवेबल लैंड अवेलेबल, जो कि दस्तयाब 3 करोड़ 40 लाख हेक्टर काबिल काश्त ज़मीन में से है। द अदर सोर्सेज ऑफ वाटर अवेलेबल इन पाकिस्तान आर रेनफॉल, सरफेस वाटर अवेलेबल इन रिवर्स एंड अंडरग्राउंड वाटर। पाकिस्तान में दस्तयाब पानी के दीगर ज़राए बारिश, दरियाओं में दस्तयाब सतही पानी और ज़ेर ज़मीन पानी है। इन सरफेस वाटर वी हैव 3 रिवर ड्रेनेज बेसिन्स। सतही पानी में हमारे पास 3 दरियाई तास मौजूद है। द इंडस बेसिन रिवर दरियाई सिंध तास, क्लोज्ड बेसिन खारान डेजर्ट बंद तास खारान सहरा, मकरान कोस्टल बेसिन मकरान साहिली तास। द इंडस बेसिन रिवर, द इंडस रिवर सिस्टम is one of the most important water system in Asia. दरियाई सिंध का निज़ाम एशिया के सबसे अहम आबी निज़ामों में से एक है। It originates near the कैलाश रेंज in तिब्बत। ये तिब्बत में कैलाश पहाड़ी सिलसिले के करीब से निकलता है। The river flows to the west and eventually falls into Arabian Sea. ये दरिया मगरिब की तरफ बहता है और बलाखिर बहीर अरब में जा गिरता है। द टोटल एरिया ऑफ द इंडस बेसिन इज़ अबाउट 3,65,000 स्क्वायर माइल्स। दरियाई सिंध के तास का कुल रकबा तकरीबन 3,65,000 मुरब्बा मील है। द रिवर इंडस हैज़ ट्रिब्यूटरीज एट बोथ वेस्टर्न एंड ईस्टर्न साइड्स। दरियाई सिंध के दोनों मगरबी और मशरक़ी जानिब माविन दरिया मौजूद है। इट्स ईस्टर्न ट्रिब्यूटरीज आर द रावी, द बियास, द चिनाब, द सतलज एंड द जहलम। इसके मशरक़ी माविन दरिया रावी, बियास, चिनाब, सतलज और जहलम है। दीज 5 रिवर्स मीट एट पंच नद। ये पांचों दरिया पंच नद पर आपस में मिलते हैं। इट्स वेस्टर्न ट्रिब्यूटरीज आर द रिवर स्वात, द काबल, द खुर्रम, द टोची, द गोमल एंड द जो। इसके मगरबी माविन दरिया स्वात, काबल, खुर्रम, टोची, गोमल और जो है। दीज रिवर जॉइन इंडस एंड खैबर पुख्तनख्वा। ये दरिया खैबर पुख्तनख्वा में दरियाई सिंध से जाओ मिलते हैं। द इंडस रिवर सिस्टम इज़ कंसिडर्ड इज़ द लाइफ ब्लड ऑफ पाकिस्तान। दरियाई सिंध के निज़ाम को पाकिस्तान का लाइफ ब्लड समझा जाता है। इट्स सोर्सेज ऑफ वाटर आर स्नोइंग, ग्लेशियर, मेल्टिंग एंड रेनफॉल। इसके पानी के ज़राए बर्फबारी, ग्लेशियर्स का पिघलना और बारिश है। From Indus River System, 141.67 million
square feet of water is being received. दरिया सिंध के निज़ाम से 141.67 मिलियन मुरब्बा फुट पानी हासिल हो रहा है। In 1960 में पाकिस्तान signed with India a water treaty called Indus Water Treaty. पाकिस्तान ने भारत के साथ एक मुआहिदा किया जिसे सिंध तास मुआहिदा कहा जाता है, which brought major changes in the sources of water for Pakistan, जिसने पाकिस्तान के पानी के ज़राए में बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ किए। This treaty gave the right of 3 eastern rivers, Bias, Sutlej and Ravi, to India, whereas the water of Indus, Jhelum and Chenab is to be used by Pakistan. इस मुआहिदे ने भारत को 3 मशरक़ी दरियाओं बियास, सुतलज और रावी के हुकूक दिए, जबकि सिंध, झेलम और चिनाब का पानी पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा। क्लोज्ड बैसन हारान डेजर्ट, बंद तास हारान सहरा। It consists of areas of mountain basins of Quetta and basins of tributaries draining into Haran Desert. ये क्वेटा के पहाड़ी तास के इलाकों और इन शाखों के तास पर मुश्तमिल है जो खारान के सहरा में गिरती है। Its main rivers are पिशीन, लोरा, बद्दू रक्षा, माशखील and many other streams. इसके अहम दरिया फशीन, लोरा, बदू रक्षान, माशखील और कई दीगर नदी नाले हैं। It covers an area of 1,20,100 square kilometer. ये 1,20,100 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है। Its main sources of water are rainfall and snow. इसके पानी के बुनियादी ज़राए बारिश और बर्फबारी है। Here we are getting approximately 4.5 million acre feet of water. यहाँ हमें तकरीबन 4.5 मिलियन एकड़ फुट पानी हासिल होता है। मकरान कोस्टल बैसन। The Makran coastal basin consists of streams of Malir, Hab, Furalai, Kud, Hingol, Nai, Mashhai, Dasht, Nihing and Kich. Makran, Sahili, Tas, Malir, Hab, Fura, Li, Kud, Hangol, Nai, Mashhai, Dasht, Nihing और किच के नदी नालों पर मुश्तमिल है। It covers an area of 1,22,400 square kilometer and its main source of water is rainfall. ये 1,22,400 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है और इसकी पानी का बुनियादी ज़रिया बारिश है। From this basin we get 0.78 million acre feet of water. इस तास से हमें 0.7 construction of dams and barrages by India over the river Chenab and the river Jhelum created the problem of water shortage for Pakistan. भारत की जानिब से दरिया चेनाब और दरिया जहलम पर डैम्स और बैराज बनाने से पाकिस्तान में पानी की किल्लत का मसला पैदा हुआ। This shortage is becoming more and more severe with the passage of time. ये किल्लत वक्त के साथ साथ मज़ीद शदीद होती जा रही है। According to the UNO report, Pakistan ranks at the 7th position in the list of countries facing water crisis. अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पानी के बहरान का सामना करने वाले ममालिक की फहरिस्त में 7वें नंबर पर है। Presently, Pakistan has surface water of 153 million acre feet and underground water resources of only 24 million acre feet. इस वक्त पाकिस्तान के पास 153 मिलियन एकड़ फुट सतही पानी और सिर्फ 24 मिलियन एकड़ फुट ज़ेर ज़मीन पानी के वसाइल मौजूद है। Pakistan may face water shortage by 2050
and 25 AD پاکستان 2025 عیسوی تک پانی کی قلت کا سامنا کر سکتا ہے. The population of Pakistan is increasing at a rate of 3.2%. پاکستان کی آبادی 2.3% کی شرح سے بڑھ رہی ہے. Presently, we have to feed more than 200 million people. فی الحال ہمیں 200 ملین سے زائد افراد کو خوراک فراہم کرنی ہے. And if the rate of increase in population remain the same, اور اگر آبادی میں اضافے کی یہ رفتار اسی طرح برقرار رہی, then it will be almost double by the year 2025, leading to add pressure on the underground water resources. اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو سال 2025 تک یہ تقریباً دگنی ہو جائے گی, جس سے زیر زمین پانی کے وسائل پر دباؤ بڑھے گا. Factors such as global warming and climate change will further aggravate the problem of the water scarcity. Global warming اور موسمیاتی تبدیلی جیسے عوامل پانی کی قلت کے مسئلے کو مزید سنگین بنا دیں گے. According to a research study on water resources of Pakistan, water of economic values of $70 billion is being thrown into sea every year due to non-construction of water reservoirs. پاکستان میں ابھی وسائل پر کی گئی ایک تحقیقی رپورٹ کے مطابق ہر سال $70 ارب کی اقتصادی قدر والا پانی ذخائر کی عدم تعمیر کے باعث سمندر میں ضائع ہو رہا ہے. Being water-starved country which has the foreign reserve of only $20 billion, we cannot afford throwing water of the economic value of $70 billion every year into sea. ایک پانی کی قلت سے دوچار ملک ہونے کے ناطے جس کے غیر ملکی ذخائر صرف $20 ارب ہے, ہم ہر سال $70 ارب کی اقتصادی قدر والا پانی سمندر میں ضائع کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے. Study of English Council of Research on the Water Resources of Pakistan (PCRWR) revealed that rapid depletion of groundwater may soon worsen the water crisis in Pakistan's major cities, causing a drought-like situation. پاکستان کونسل آف ریسرچ اینڈ واٹر ریسورسز کی تحقیق سے معلوم ہوا کہ زیر زمین پانی کی تیزی سے کمی جلد ہی پاکستان کے بڑے شہروں میں پانی کے بحران کو مزید سنگین بنا سکتی ہے, جس سے قحط جیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. Such crisis needs to be taken on war footings, otherwise a large section of Pakistan's population, especially those living in big cities, will be facing severe shortage of water. اس بحران کو ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ پاکستان کی ایک بڑی آبادی, خاص طور پر بڑے شہروں میں رہنے والے افراد شدید پانی کی قلت کا سامنا کریں گے. Due to excessive pumping of underground water, the quality of water is being contaminated rapidly with heavy metals like copper, nickel and cobalt, etc. زیر زمین پانی کہ حد سے زیادہ نکاس کی وجہ سے پانی کی کوالٹی تیزی سے خراب ہو رہی ہے, اور اس میں تانبا, نکل اور کوبالٹ جیسے باری دھاتیں شامل ہو رہی ہے, which can pose some serious health hazards and can cause the spread of lethal diseases in the population, especially in the big cities, جو کہ صحت کے سنگین خطرات پیدا کر سکتی ہے اور خاص طور پر بڑے شہروں میں مہلک بیماریوں کے پھیلاؤ کا سبب بن سکتی ہے. The problem of water shortage in Pakistan has gained the momentum as our water storage capacity is only for 30 days and Pakistan has the fourth highest rate of water use in the world. پاکستان میں پانی کی قلت کا مسئلہ شدت اختیار کر چکا ہے کیونکہ ہماری پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت صرف 30 دن کی ہے, اور پاکستان دنیا میں پانی کے استعمال کی چوتھی بلند ترین شرح رکھتا ہے. To overcome this horrible water scarcity, we should take these remedial measures immediately. اس سنگین formulation of national action plan for judicious use of available water.
دستیاب پانی کے دانش مندانہ استعمال کے لیے قومی ایکشن پلان کی تشکیل. کنسٹرکشن آف واٹر ریزروائرز، پانی کے ذخائر کی تعمیر. کنٹرول آن اوور پمپنگ آف انڈر گراؤنڈ واٹر اینڈ ایٹس ویسٹیج، زیر زمین پانی کی ضرورت سے زیادہ نکالنے اور اس کے ضیاع پر کنٹرول. انکریز دا یوز آف واٹر ایفیشینٹ کراپس، پانی کی بچت کرنے والی فصلوں کے استعمال میں اضافہ. سوئچ اوور فرام کنونشنل ایگریکلچر ٹو کنزرویٹیو ایگریکلچر، روایتی زراعت سے حفاظتی زراعت کی طرف منتقلی. Adopting water efficient method of irrigation like sprinkler and drip irrigation. Sprinklers اور ڈرپ اباشی جیسے پانی بچانے والے طریقے اپنانا. The problem faced by the water sector in the country are many, acute and serious. ملک میں پانی کے شعبے کو درپیش مسائل بہت زیادہ شدید اور سنگین ہے. Therefore, building more reservoirs and implementing an effective management strategy are the needs of the hour. لہٰذا مزید آبی ذخائر کی تعمیر اور مؤثر انتظامی حکمت عملی کا نفاذ وقت کی اہم ضرورت ہے. The implementation of these recommendations will enable the country to overcome challenges and achieve the objectives of sustainable development and water resource management. ان سفارشات پر عمل درآمد سے ملک کو درپیش چیلنجز پر قابو پانے اور پائیدار ترقی اور آبی وسائل کے مؤثر انتظام کے مقاصد حاصل کرنے میں مدد ملے گی. It is said that the wars of the 21st century will be fought over water. یہ کہا جاتا ہے کہ 21ویں صدی کی جنگیں پانی کے لیے لڑی جائے گی. We should therefore save water. Save now to prevent war. لہٰذا ہمیں جنگ سے بچنے کے لیے ابھی سے پانی